Earning samai birta kalang rapet do anarat kansmi aprang sinil hin pent kardom lang pazriklo kardom non earning samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa lasi non birta thepi lang panisina Karbi Longri Thomas Council akimi electoral salam pen kepi ke chi thaphan amening than pon edang ji pu ke mang pen 24+ organization da tumpen dipurung spilong ka chisonga sai kedeng Omor Singh Singner Ham Mikichu Hawaii Seplang dat CM Dr. Trump Bonghang pen kerap kecuhang Apar dahri men hanse ronglong free health check up paman pon Misti ke langjun surine ingko da pho pharma nurakla patum pen kachijik chidang pon Engdeng hini all intern for Ashram Regional Cricket Tournament pa thupon bomdo Engdeng thongke pra ke thom hawar karbi risumi soronga je alira champion ka talon ponji aphan ke je dongkam makam hawar mai tumpen sami phan poke ban chi 6 dang tang alo Non birda puthot angton pen langpani sinan Karbing long da ke big che su tum aphai nang bat big anlo biha be parpen chenglok sai ka chongdat lapan ki rat chari hong jaila onta nang chi jogdun bom tanglo Lasi karbi khai tumta reng dok reng mi pen tolong ber nangji lapen ki longri long pat sami charai kom dun nangji le potang te Karbi Longri Thomas Council long akimi electoral salam pen lai ke pi ke che su tum phat amen pen ing than e nangji pu kedam tang song ing ko rapi su se tum chingnum pet pen si kedam tang Chris ke ban du tang lo la bang sona ke song lapen ki Karbi Longri Thomas Council tum pen sami la bang su sai pa chun pon pu lam chak si pidun lo la so jok pen si malam so pen ana ning kana phan ki song ing ko rapi su se tum ta ke che song bang ing ton kok lo bon sami Karbi Longri Thomas Council tumpen labang so asai ke pachun pon thakte jok pansi chiti ne phai engkoi ani ki song kora phisu se tumpen puthot chingrum pet pensi dipu rusem sing ingti milberi long puthot kaching song asai semi ding ponlo adaba por malom pen krusar atumpen rusem son sing ti milberi long semi bongrok arnam pu ponsi hirjumi chuhang ponsi ke song asai pangcheng ponlo Laso Piru Samson Singh iti milberi long pen armuti jeng pon pangcheng ponsi Karbi Longri Thomas Council sai hemalongan pali damlo ponda Karbi Longri Thomas Council long kethi ding tum kap dera jok pensi raikom sai khi la pen ki kachi songa rada tum pen lam the thi thini ka chingki than semi pe do pon nang kok lo elected members back record of 24+ organization La Sophie Karbi Longri Thomas Council CM Dr. Trump rong hangpan ke panong alu semi Joint Secretary Tenjing rong piari deng sipin pura lu semi pajir pontulo Karbi Longri Thomas Council athing no anke bang nang kok ke namtang 2020 September 2016 ben tum chisang mong pinian ke 9 years playing lo tan la so putha ka bang ke tum ke chisong hur Karbi Longri angkang pusme hur pachudut la so ka chisong dolo do that ben aphi bang ke authority tum pen ka do be tum bang ke Honorable Guwahati High Court alam the pen alang tum claim po la pen samjin pensi la so solution ke solji po men pensi nili tum samjin pen honglo ta pini boy fit pusita men nonan puste me Karbi Longri Thomas Council ato bang arni bang kapat hita peson along pen along ke ninje dampo people representation ek alam si ninje ji along pen dampo 163 alam si ninje damji ahok pedala ma bang alang litum claim ima claim claima hala bang si white dak alam ma bang nilitum ka chini kang tung si bang piniar nia bang ke sik sidul arona teng pen ke methang update aphan
kacera ya protection do kok boy bit puste me lang tum pipo sing sam clip pasi nili tum ka chini kang tung bang elalo non na bang jong si la so putak wide da kalam nang clearly lapen ke non anda claim clip puluteng ni tum panso se ja ke ding ka che songa bang ke hur chodu dopo lapen ke hala so a responsible we Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai che enang ji pusi nili ben jong pon tum ke nili tum ta ningduk me alam lo te inglong so pon pusida me non lason ke plak bang niar ni moron moto ko tum bang state government na tum pen state long pen si isi che parai pen si kaduk be cabinet decision ended cabinet decision ke en mane pilo state government na long ke latuma bang ke recognize lo lada ka bang ke council election na bang ke council election na bang hala tum ke moran moto ka khaisi joklong chonji piniar ni laso na ke hang ke nili tum si khang ke hang me ka tuman pipe laben ke hang he tuman ki pi bang ke la ke manghum me alam lo lasi nili ki budam gang tunga bang ke lalo ke dam tang chief minister of Assam laben ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen songin ko rapliang mong ching boy hoda lam ki pu bang ke lalo nono mat ke la so pu thak ni tum study lang ko si pilota study de ang ko si none moron moto ko tumane clear voter list bang ke pide paklem det tapi ni lada ka bang ke nono bang ke la ke voter list ke claim ji alam kali lada ke claim kleji bhanse issue divert koribo nangli tum ka dugo eta chini lo ke di rada theng no bang ke 163 alam da ninje po mendune ke people representation ek alam da ninje po are people representation ek halake India angkang aphan lapene 163 alam alangli ke ninje ko ngabang ke lake isi state long aphan Ladakh Karbi Anglong Autonomous Council long voter list ka silam aphan ke latum ame thang atum ja kongdo laben ke isi che para idat pen bhi governor approval aphan claim pin pusita me non dobom Karbi Anglong Autonomous Council along rules 1951 rules do constitution of district council rules pusipulo halada ta 128 pen 129 long lang pamita halada kaningje halada kejong abang ke 12 years from the qualifying date lapen qualifying period pusipu 12 bosor aprang hala qualifying date pen qualifying period ke first election of asikipu alang tume bangke nona bangke rada thengno kama manghu bangke 12 bosor pleng lo pludan ke voter list theng dolong lake ko sonal manghume me alam la pupulo teng la da ke pinia ni ang tana sosi pleng upo ako pleng bomlo la soputa ke check and balance ave ke Karbi Anglong Autonomous Council la tumlo la si la soputa responsible chen e pulo teng ke nitum bangke lake rat thurpa ka ke song thenglong po lake non e pini pene ke cheng ponlo pini 9 years lo ke pleng 9 years pleng dat pena phi bangke non 500 se ka song po me nitum ready Citi ni phai engkoi ani chikila police station ke parlapon nile block asai hem adung het lapen ki PWD asai hem anung along kedu langdong jon paniram singnar arong amekar amor singnar hem ada porpai choka por malongpen hem mikichu howai chiplang dedo labangso hem mikichu pon along semi ko pai ke metsena jok pansi inunata areng hukisu dun bang avelang bonta amor singnar atumpen kechu beauty pon atangka suri trokner cap tinang sot alu chutun chudanga phole peri lapen hem arlu kecibi pon ason ketu anta angton mat hem me kechu hawai seplang pon laplo ada porpai pia por malompen amor singnar robar mati divakivak dam jilo lapen achor bang sami andang klong mat hanhi dam jilo lapusona por hutsi kupiko son pelani hem me kechu bangki hawai seplang detlo adung rai ke duara tumpen labangsu hem me kechu pen hem phanapa jok dunji phan bor ilo bonta hem me kechu hirkang tangra jok pansi hem phat me kechu pen pa jok panune detlo non alang le tumki chutun chudang chi phanta phali phoko gawi lapen ki kichu ge jun ji phanta update an penlo non alang le tumki kichung thek tiklo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Churam Ronghang MAC Provitor Rongpi MLA Dr. Nulmor Mimin atum phan nangra vek thapusi kisung ke phodet ahem tu atum pen chunu ripon ha bari devar chewak dam jelo gela so phisi lili hem sor abang si hem do ha gela jorpan pini na tun pipi la son ning bangta masila so pen sila pa ghor dong pen masimi thur plum lo gela gela sor da bang abi la so por hot ha sapuri han pichori dam je ta masela so bang ini exam do lo gela so uniform ching thang bo mo hello so bang pining si class 4 bela so ta hekla masela so bang se hang pon bom dam bom lo
nili bang kela ansi cici ni dun chalo hem ni chu ka do beta nili ke nang ke theng long li der lo Kela hem mi kicu se kela hem arlo bang ondo. hem balang bang ke monit inu tabe Muni ni tu avedi. monit tabe Tela hem arlo la mi kicu pon tangka pe ni cupon. tangka pi deta chupon long lo Suri kon bang doi. do pinangan duji suri poket poket la sona tangka debat chorot lo la so cudurti na tangka pot ha Tela na tu ma hem long kela pe repensing long la hem arlo hormon ke mi culap lo ma mande na tu pini rong asor benga cerapen la puk nang pajok don la peson ya do ma. ton isi masih me cholap lo la gitu padap la cingthang pon plap la no cingthang plap pi rin velo ni lisi tame ye pula hem asor tame lan velo Tela nang li hem muso si pini hem mi kicu Abirta bang rong asor bang than po ya lo ma. kalang Tela non la hem mi kicu det pen ke ku mane ke thige ding tum nang li tum long nang humri ki bang la peson do lo ma. avila Non ma ka belang de. long tong ke kelang ni pine ta nomor ke avelang madu tame Abelang lazi dokumen sami semar dokumen bang thong asmar ke sami bahara se biya la bahani bang ke si dokumen anta mi chupon la person lo peno uniform piningi class don bom la da sam sonong se api di bang ke dun la si la ta panta velo ke abu ita velo la si nilitum la hema soro dokumen pen chenglo semar dokumen pen chenglo nili bang ko son pen ni people ni nom lam job card ke claim pa masi nili bang ni jarong bang bahara biko masi nili bang ke ni thang bang ke chelong lo nasi hem kil arlo ke do ko pisi ke do lang ma kinanya son do an sami ni tum ek isi pada chelong thek the la bahara ke bia hormung ana bang ke kusuman tum enolos tum hem arlo mo hormung bang ke ni tum enunde tangka poisa as tami do an son tami ni tum biar tidak do asabasu tami ni tum lahai bang ni tum isi plus tami chelong thek the la bang mate ka do ko beta rong so tami na olai pidon ni pimi sikur ham le Tela hem arlo la gas la cylinder gas do ma. cylinder gas ke do sa minili tuma soda ke jang tu thai movie khali da sila soda si persever pang tang ni tum jang tu thai dai pasi ni tum ching wai po Te nang li tum la kosong lo nang tum hem sumar bang ondo semar ba thom bang thong. harus soba di fisi do Tel dokumen bang ke la kelas 10 a dokumen ma la high secondary dokumen ma ma LP high school a dokumen sin pasiar dun ba la da ka do we dokumen da mi chulap lo. ni chalap lo Daithor Model Hospital Rongbong Khada Tumpen Pathir pi ponsi lakhai ko rathok durbagri mesi consensi ke poropon upper dahuri menhansi arong along rada tumphat ake joy mati free health check up paman pon lasu olong bangphori susi arada tumpen si chelangdun lapen ki kisu ka cholong tumma phansami ake joy pen duwai sami pi pajir ponthu lasu free health check up along Daithor Model Hospital Rongbong Khat along ke du doctors nurse atum pensi selang ponlo labang sojai mekalong Daithor Town Committee Ward Commissioner Sangpi kachi singnar pipen chenglok ka prek man peng ke dumna chitong dun silabang sojai mek mesen pen pachun pon daihuri pen hathang singnar Karbi Longri Abirta daihuri rongbong hat labang so doktor atum sitami alang litum doktor lapen nurse alang litum staff doan sitami ladak kewang pen alang litum nilitum aphan ang kirap dun pen kado ka vesi kelang akijoy pen alang litum lang ponlo lapen dowai sitami akijoy pen alang litum piponlo lapen sugar sitami alang litum test ponlo sugar ke do tum sitami pinang ando la sitami dowai akijoy pen alang litum piponlo lapen pressure apesen atum sitami do alang litum misen pen labang so duwai kimisen aduwai alang litum pipon lo lasi doktor atumapan sitami nilitum ahin pen alang litum apan akiro pipon lo lapen ilitum kachinghon Prime Minister Sir Narendra Modi alang lifan sitami nilitum district mohila morcha hoi pen alang lifan sitami akiro pilo lapen dek local EM mate Richard Stock Bisar alang listami nang cerap nang chito dun lo lakado kavi doktora tumaphan nurse tumaphan lapen alang li mohila morcha tumaphan stami nang chito dun pen lapen ladak local committee a president secretary tum stami pini labang so asaya long alang li tum stami nang chipaduk dun lo itu da Central Mohila Morcha ayin pen la Narendra Modi am hangkethek no so farman pen atokano doktor kalian edim bala tamilian edim pan rat kado kabe kisun ita mansi gelangi pansi Mohila komiti tum di Central Committee tum pathik lo iso teng pen itum parleri lo edap pen non an kado kabe
เสียเชื่อแรงตัวพยายามเนี่ยมากิสุกอยู่อีตอนนั้นไม่เสียเชื่อแรงลงเป็นดาวไว้ดาวตัวลงปนลสนิทตัวเห็นตัวอย่าง local committee BJP local committee da party hoi pen stame central committee pe ma mohila president da pen ako Jopani Hamastia lo with the chairman tung palang liri sang hotu da pen Dora Bogori mohila committee da pen ria sang hotu da pen doktor nurse pini da kangcing room da pen tani tumrong gamura da pen bondor president Assistant Secretary, local committee secretary, takkan doga pini kangcing room apa da kero pipa pilo son doga we rat no abar cycle long dun sesilang muda tak joy pen kuasa si kai si pinang ni pen hai do abar cycle long pasti me ni to star ye recharge of bita han na pelo to mang pan kami to local committee tak kero pipa pilo son Tikilang chun Havar amai atum pen rachin jak lamalong engdeng thongke prakethom Havar Karbi ri misorong aji non ke wangji chithi ni pa inkorener kepen pangcheng ponsi pre ni pa isianian bak angtung kiti ponpo la solong alir chambi pidon ji phan pusi aningan wang sami mistake langjun fashion shoes tami kachipatia ja mek pedu pon bomlo labangsu mistake langjun 2005 aparma nura club atum ban sami chi 6 dang pon bomlo lapel labangsu fashion show long kachipati don ji ning hanga tuma phan sami kachuning relu mati ammen kach thap don ji made formalu sami non lom pi pajur pon bomlo lapen jongsin nang litum labang solam aputhak Klardak pen kachini ji aphan mate online pen mens thap dun chi ning hang lipotangti 9365590534 9854 144 989 lapen ki 9365611499 along humri ignun dogmoka pen waisong terang Karbi Longri Abirta Langper Havar Mini Stadium along Pliadon Longri Risoi Jang Chingru Mamai Atumpen Karlitang Singing Teach ke moment pen engdeng hini all intern Pli Ashram Regional Cricket Tournament kipatu pangcheng pon Mensing terang Saipu Pliadon Longri Amai lapen ki thari Rupsing ingti Saipu kong Pliadon Longri Amai tumta chtong den pensi lapang sikapa thulong adit pidun renti lapen amai pu Jonojit ingti chunbang tumanto ingti Pli aduan longri riso ejang chingrum amai atum pensi karlitang sing ti amen pensi ingdeng hini all interned Ashram Regional Cricket Tournament 2025 amen pensi labang su tournament bipon lo kero pipar lo pini ladak tum labang so second all inter fourth Ashram Cricket Tournament along ang tu sami nang tong theka pot la si pini tum labang so tournament labang ke karlitang let us sing ti amen abang so chiki moment pen sini tu labang so cricket tournament bang ke bipon lo pini labang so tournament bang nitum lukimona thoram long repli do labang so long repli angbong pen nitum pri dowan long le riso jang chingru mama hen pen sila labang so tournament bang nitum organize pon lo la sila labang so tournament long pen nitum la mai pen ni tham lo long repli do la long repli pen sami kevang ji do la son si long ri si pen do la mara pen sami kevang ji team do la pen te hini dowan long ri la japra lang so pen sami pen labang so fil long so tournament long lang litum sami nang chipati dun po la son si Sonipur district apen sami lang litum wang po la pen dak litum ki dowan long ri dowan hum thong kep do lang litum sami dak dowan pen nang chipati phan wang do team winner bang ke kan lo litum labang so second all inter fourth Ashram labang so cricket tournament long manitum winners labang ke 10,000 plus trophy la pen runners up bang ke 7,000 plus trophy litum labang so tournament long 18 ta team sitong kon lo litum pura la Ashram pliang kang pen hedi litum la Ashram plia dowana bang ke isia along wi long si hum thong kep do la son son se kapre ka Ashram men do asla bang so team ang litum 18 ta team pang chitong kon lo kobi bosila West Karbi along dongkam makam rong spia long kedu waisong stadium along sami ingdeng thongke prakethom Havar Karbi rismi surong aji alira champion katalon pon jiaphan KJA dongkam makam Havar amai tumta chisik chidang pon bomlo Karbi jutang ke pareng ver jiaphan Karbi arat kedu ane tum sami anikan wang sami Havar Karbi rismi surong aji sami talon pon bomlo lapuson thak tak si dongkam makam Havar amai tumpan sami anikan wang sami talon pon bang bomlo sonsi peneng ingdeng thongke prakethom Havar Karbi rismi surong aji katalon donje aphan sami phan phokep anke sikdang pon tang elo bangsu kesidik sidang pon along sami Karbi hemtun chengburuk adon ripen chenglok kaprek Karbi aphurki mo phan sami kimrang pon bom lo busi pharengke thingdu nang pachini dun bordholben great sontimung Karbi Longri Abirta holo tining la engdeng thong ka tham bisunin so Havar mai dong kam Havar mai kan bangke non ti sikdang ke boha la terang tung ke do boha mukha lahai ta
aci tim ke tang lo mane 50% tang lo la pen son thak la donri pen chenglok traditional mane Karbi tum hakko ben la so ili tum hem rit puno kapre ke sona mung puno la ki sige dang bangke la bangke 40% lan si dola la dang ni tum mat hapon mangi la pu bangta traditional get lo cheng group la bang si cheng group bathalia get ba don risi selam pon lo la pen la dak hem piong kharla hem thang song dopo la pen risu terang hong thor terang hong klang dopo la pen mendu hem tap lai huita dopo la pen hala aku pen hormulo Karbi atum inglong aju polote somothe ke roi si yoi ke pha ne somothe ke roi raptap la ta check pen selam po la pen aku dotulang alai osomara tum ki ju yadim at out la ta check pen selam po okay aku Karbi tum la hang long rit ane Bangladesh tame bukri buthung ki hung so asian tong achibi hormu hala ke cheng klong bai tame ni lil hai sik pon bom lo asi enakan ambang ke udam dang bolote ke tang si ong la nó là cái bang gilang đến không có thom abar mai là số Karbi disum sorong aji phan mangi ke do ke thak din dolo pen ki tune dang din tanon ki mom rang bom lo ke chuyo na than sta la lo Pini Abirta ki lan sikang ton poniklo las domi thak me kardong